password mo sa imuhang app. Lahi. Dili pwede maura. Dito kay upat raman ka pin. Ya di ana sa diri sa app niya kay daghan. Dili siya pwede upat. Dapat na siya mga letter o number. Di parehas rin ako password tanan kay para di ko malimot. Pasol na. Nagpaulan siguro naghapon ba? Nagpaulan naghapon. Okay. Ito sa kay. Chut. Pahilot na ugma kay basig napiang na. Will you please accept my hand? I'm gonna marry you today. Inshallah, you will let me know my love for you is true. Thank you to our mom and dad. Did our destinies unite? Did it easier for us? Fulfill the promises we've made. I'm gonna hold your precious hand like my best.